Wel, na chi wedi nalu nawr yn tynnu peint. Ond nid peint mon fe, ond slifer sydd yn rhywbeth rhwng peint a hanner peint. Ac nid cwrw tafarn mon fe, ond cwrw cartre. Wedi facsi yn Sir Benfro yn Clynderwen gan Mrs Rachel Owen. Diwedd y broses yw hwn nawr, Mrs Owen, yw? Ie, dyma diwedd y facsad hyn. Mae hon yn dod i barod i yfed nawr. Mae hon wedi bod mewn hyn am ryw 4 diwrnod. Beth i ni wedi yn Sir Benfro nawr yn whare. Ond os licech chi i gael gweld y facsad o'r dechrau, dwi'n eitha bolon i ddangos i chi frawd yma. Diolch yn fawr iawn i chi. Wel nawr, dyma'r brac. Hwn, wel, ni'n prynu hwn yn y siop. Chi weld e? Fel yna. I ni'n glwchu hwn nawr a dŵr poeth, dŵr bron bod yn ferw i rhywbeth fel rhyw Quaker oats yma. Fel rhyw borage yma. I ni'n neud hwn noswaith ymlaen. Wel, wedyn i roi hwn wedyn yn y gasgen yma. Yn wych dros y nos. Faint o hwnna sy'n eisiau arna i nawr? Mae eisiau rhyw hanner winsin o hwn arno chi. Wel, bore drynodd, i ni'n gorfod rhoi ti 10 galwyn o ddŵr arno. Ond peth sy'n bwysig nawr yw rhoi rhywbeth yn y twll. Chi gweld y corcyn yma? Blaen. Yw rhoi rhywbeth yn y twll hyn fel bod yn rhedeg yn raddol gyda chi. Hwn wedyn arfer os blynydde ôl. Eithin? Ie'r cropyn eithin. Wel, hwn yn cael ei roi yn y twll na tu fiwn wrth wrth ni. A hwnna yn ei erbyn e wedyn i ddylad ar gysgen. Ond erbyn heddi nawr, a beth wedi altro, maen nhw'n iwso'r pan sgwrws ma nawr. Wel. A mae hwnnw nawr tu fiwn, a wrth gwrs wedi ddofod yn lich ar crig y broses wedyn, mae e fod i redeg fel na yn raddol. Wel, mae'n bwysig iddo redeg yn raddol. Dyna beth i gyfri am gael cwrw clir. Os bydd yn rhedeg yn rhy wyllt, bydd eich cwrw chi, beth mae'r saith yn galw'n clowdy. A beth ych chi'n ei alw yn? Yn drwblis. Da beth i ni'n wed. Reit, i ni'n gadael yn awr i ferwi wedi ddod mewn hyn wedyn am ryw awr a hanner. Ie, yn y boiler? Ie, a hops. A ti 8 pound o siwgr do ryw hanner pound o hops falle. A beth yw 8 pound o siwgr. Wel, gadael ferwi awr a hanner reit, i ni'n dynnu y mas wedyn a glanhau hon. Roi y nôl yn hon, i ni'n bwrw'r dwfsyn hon i'r cryderiad, mae nhw'n gallu'r fyta'r ein sweg yn un alw fe. Mas ag i'r cryderiad. Roi y nôl a'i oeri fe wedyn, blood heat, naws y gwad. A rhoi hwn yn do. Peth byrym tafarn. Brewer's yeast. Rhyw 4 llon llwy ford o hwn yn do. A i adael e am ryw 4 diwrnod. Wel, na ni wedi dod nawr, mae'n lle ni wedi dechrau. Benfro. Wel, na fi wedi cael yngwers. Felly tro nesaf gwelwch chi facsi gatre, y fi fydd wrthi, a bydd pob croeso i chi alw. Yn y gyfamser, i chi da.